Amigos, les cuento que estoy intentando trabajar. Estamos tratando de trabajar, pero esta señorita no se quiere mover. No se quiere mover, no se va a mover. Y no tiene pinta de que se quiera mover. Ella está ahí y ahí se va a quedar. Saluda, Lupe. Saluda, Lupe. Bueno, mientras seguimos tratando de trabajar y ella sigue mirándome, los saludo y nos vemos después. Chao.